tei chini kaisa tini kokthum panda. Chwng o pandani bisingtwi saklaina muchungo je chini sal kisa swkang chwng nukha chini Doctor Subendu ni uporo je hamla wngmani bini on duty o, aboni uporo tak porjonto chwng kunu legally sorkari bhabe kunu action naharjakmani nukjaya kho. Aboni bagwi chwng sanani muchungo abono je hasteni haphang abono dakti initiative naharwi action naharnani wngthun, jara naki dusi rokno dakti dakti khe jachai khe romnani wngthun. Abono karibo chwng nukha social media ni bisingtwi chini hasteo phaiwi je phatar hasteni borok chini rok kwbangma je communal je lecture riwi thangkha, je chini bororokno oro kaisa jatigoto sentiment twi rajnitik khainani policy o phaiwi tongo, phatarni alka dophani borok wngwi bo tini chini dophani je chini haste bubagrani chini itihas no bo ulongon bolte chini itihas somporke bo ulta pulta khai gumra khai chini bororokno kaisa hoirani khainani chini bororokni bisingo kaisa jamila phnangnani bo chesta khlai phaikha, chwng abono nukha. Abono twiwi chini hasteni haphangni bisingtwi bini uporo jeta kaisa chini itihasno obomanno khaimani, abono twiwi bini uporo legally action jeta manhani jeta khlaimani chini joto jatirokni chini abo manhani wngo, abono legally action naharnani wngthun hinwi ang chini party ni wngwi je hasteni naikolnai rokno koboknani muchungo, karon tini bini khuktwi chwng khnamani, jeta social media o nukmani, chwng nukha je bo sao Tripura haste o wanjwi dopharokni bagwi chini bubagra tam khlaikha, chini hasteni chini Tiprasarok wanjwi dopharokni bagwi tam khlaikha. Chwng nukha kwbangma bosor romwi chini Tiprasarok hamjagwi je jaga wanjwi dopharok phatar hao bui bai tokjagwi, bujagwi tongphuru chini oro phaimani, chini hasteni bororok borokno lamsogwi chini oro tongnani jaga rikha, tongthai jaga rikha. Phiyaba borok tini chini bororokni uporo borok hamya chaya sawi chini bororokno tini komjur nugwi chini bororokni hamya chaya phunugwi tongmani abo borokni bagwino chaya hinwi ang sanani muchungo. Borok tini borokno je maya riwi chini bororok jaga rimani, borok tini a mayano pogwi thangkha. Borok chai thangkha khe, banchi thangkha khe tini pogwi thangma hai borokni abo nukjagwi tongo. Abono sanani muchungo chini jara naki borok chini Tiprasa tongnairok amo hai kotor borok phatar hani phaiwi chini oro kotor sai thangbainai hai phano chwng aborokno chini khunjuo kanya khai tongkhaino chanai, karon lama twi swi to swngnaino, hai phano chwng a swi hamya chaya swi kobor bai warjaya wngnani abo bo chwng kati tongna nangnai hai hinwi chini bororokno ang sanani muchungo. Hwnkhe chwng tini teibo nukjakha je Don Bosco School Udaipur, aro chini kaisa student ni guardian ni uporo je harassment khlaijakmani, amo hai je ghotna rokno je tini hasteni je naikol phangrok je dusi khainai borokno romnani wngthun, amo hai case o bomo hai khe abo amo hai khlaijagwi man, amo hai khlaijagwi tong, abono dakti dakti khai naitugwi je dusino saja rinani wngthun, karon joto sob kisu jagao dhorna eba rally, protest wngwi to chwng chini somajno chwng ekta samajik jeta shantipurno poribesh no chwng sob somoi hoi hela khai dhorna riwi misil khai amo hai khe to chwng chini joto manthai sokthai odhikar no to chwng naharnani sombhob ya. Government ni bo to khlaithai tongo jeta chini bororokno jeta safety khai tongnani, security rinani, protekta nagorik no kaisa nagorik hisabe bini je nagorik odhikar tongmani abono safety khai tongnani, nini rastro porichalona no kaham khai twlang thanani, shantipurno poribesh twlang thanani, somajo kaham khai nini development tubunani abo to government ni dayitto. Chwng tini thanglaisu khaimaya nini shantipurno poribesh wngwi maya hwnkhe chini state no, chini haste no chwng bahai khe develop mannai. Chwng tini khali khaino jekunu problem bo chwng jati gotoni issue no twi wanjwi tei Tiprasa ni bisingo simi chwng lorai jogra wngwi tongkha hwnkhe chwng bo somoyo chini hano chwng develop wngnai, chini jatino chwng bahai khe develop khainai. Aboni bagwi nango chwng je sorkaro je chalogwi tongnai, hasteno je chalogwi tongnai, borokni responsibility tongo. Nini hasteno nwng santipurno poribesh babe, nini nijini jatino nwng security feel khlaiwi, safe khlaiwi nini bororokno santipurno poribesh toniwi nini cherai khwnairokni sikha dikhani bebosthano kaham khe agori kwlangmanani, kwlangnani bagwi chaitongnani dorkar kwlaio. Chwng khali khaino misil meeting hinwi protest hinwi tongwi simi chwng chuklai glak hinwi ang kha khlaio. Aboni bagwi kobokno muchungo chini naikol phangno jera naki je dusi khainai bo jesa borok phano wngthun, jesa community phano wngthun, aro kuno jat pat ni bedabed narwkyawi bono rombwi je dusino saja rinani wngthun.